Tripura hasi kitingai bubagra bir bikram kishur manik konni filra jiba asema sal pala jagai tongo agotla dolani simitingai kami amtani Tripura saro bahino bubagra bir bikram kishur manik konni asema sal hom tudam khalai pala lai tongo obahina nai thong mangpli nujaga phekya podmabil ardi block by khobjak bajalbari subrai club ni loaj mumbai bajalbari school ni rungnok thungkhalawo pandani bisingtei bubagra bir bikram kishur manik konni asema sal pala jaka panda phaimanza phekya x DSP Torun Debruma Bona Kariba Manza Pakya Club ni Munganang Adoro Belake Hambai actually Belake no Katong Thomani Kasrang Mani Saltini Kini Haste Fang ni Asai Mani Sal Jorawo Tinora Bajal by Higher Secondary School Paya Manda Pakya Kobong nai ronang belai hamai mario ang hai sikon sa borno ringi tini o daga nai toto chamathi ba bai kai koi chere rok sai thamani mani abulo tini ni osal ka ham sal jorawo haste ganang ei jotono abo hai kai no celebration khlai tongo mani khakhrayo tam himale chini o haste pha je bini na harmon modern infrastructure nabagai boje babe chai to thangmani kiaba bishik dug botongi malanglia abon yagulo merger agreement oi thamani yagulo busla kriti tom kisu chini haste tuinani hini wan suya pai chengmani bini khlai ba ya bara no khlai lena hini chai to lai tong tolo ta bu chini tiprasa ta pharok na kai belai na tinini sal ka ham sal Tripura haste government bo tinini sal no holiday declare rijak aba hai chung talika ka ham no hini mano tinini hai chini haste pha sungno yaka thamani yagulo bo chung bono chung mokol bai thang bai nu ya phana chini khabai chung khawa sobu ya ko chung tong tholai celebration khlai ta chini subrai club bajalbari songjajak te coaching center ni kokoni babe oro tangmo bir bikram chini maharaj ni 115 তম জন্ম দিবস পালন খাইয়া Bajalbari subrai club club no tam tang patang rok na hajak na tinin salo oro je chini sabana kai je oro গান বাজানো তো তেদিন যতটা স্মৃতি তোমানি আবরণ তৈয়া কিছু আলোচনা খাইনাই তাই আবরণ কি আছে কাম পাই আপনি সং প্রোগ্রামত তিনি কোনো স্পেশাল গেস্ট রক সাব ওর কাহ তো মো ডিএসপি রিটায়ার তরুণ দে করবা স্যার আপনি সিনেমংটাই ক্লাব নে আপনি আনিখাই আঙরনি সুব্রাই ক্লাব নে অ্যাডভাইজারি কমিটি নো ভাইস প্রেসিডেন্ট খগেন্দ্র দেব